No, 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 no. Mama, may natiko sa tingin mo. Naging artista ko, Ari. Shout out kan Estela Limbaga Clotario. Ayan. Okay. Ngayon shoutout sa imo, niyara mo? John Rick Clotario. John Rick Lotario, ikaw? Crystal po, Opunda. Cristel Casulyano, shoutout sa ira. Pati ko na nagdako. Oo, may nakadakop sa ako. Okay, thank you sa nagdako. Thank you po. Okay. Thank you, Ma'am Janice, Pastor PD. Ngan siyempre, adi ho, nangawat ako man, nadakop ako. Karasa pa nung Order na siniho. kamo sa naruyag maghanap pa sa lubong ng pili natin. May available po sa Yema. Okay, yan. Yan, shoutout kan Ma'am. Agaton. Ma'am Jima Agaton, from Bilya. O, bali, patod ni Sirapin Agaton. Okay.